mana bahula-hula namin ban makon nagsubay maban. Satu hula-hula na po sa di hula-hula na niyon raja nami dangalan ni holit manang tuis palias may tungido pe nabuhi terpatupahami song nilok inametui itong si pasatan nami ariran maramarhanto asidili si gompa kemal pangarahut na tung songoli pe natiyo nabuhi terpasahat kami di batama namang gohi pasu-pasuna mau lihat parkeme tadlunggo lima baru nami do heran nami otate alay manginik kami ang baru dia musel na bola petu labatan na dakli ang muri sujalo bu pol kami pol tope ba sana sila pagkadong ba dua sila ba hulete pol karuan nami o pero heran nami baru na do pinakajala do hot heran nami o nang krisma mo dapat nuli akong baru na pinaksinta ni na baru nami o do lain nami o baka area namang yun alani may damang manahong barusi anak pokino kamu raw dia
pasahan to pohon gabi pohon pahorasani manang mene na mok tu anak nami do permen nami ima muna do helamo asi marohani tuan di pasu tuan mai akan apina sarat munai pakyon nai tuakan huni naring gani tuaka ari na bangihut dorong masawan hatani na tua ari ram manawar hatto dolok na marobian oras mahami kan lemura naman salo marlap matapos na doang manihamo hula-hula nami na mga lehas matutu kamu manotor hami akan namun hula buru baik manihami ay sitio-tio ilos beluma tuha satana Raja nami dakaran diulit nami tuk somani lebih nabuhi terpatu pahami soman hutali nama dua sikit sigok paguman pangarahutna tuk somanang penan nabuhi terpatu pahami raja nami dewa tama nama koi pasu-pasuna masih cara kamu kau ulah tay galo matulang dihamu na raja niya mang buru nami suwag songoni di buru dohot hela nami Dilas ni Rohacha diari na uli di bulan atak kason dinomojak parsarepeo muna las rohanami hula-hula muna dilas ni rohanami hubo kami ito dekke simurururu dekke tiyo dekke sahat dekke sawon pita-pita ma ito pituhata perlinggan basay ang iya ma sauluran hamu tuduruan mga luluy na rikot di ngulumu terlumbubi mga luluy harajaw ni tuhatay asa di kisaha mo tuhamu di saha manuli saha maniringgan saha mahamu tunakan na saur madua soonong pilik kinabutan pasahat kami asa dohonong masongon idok nila dua-dua asa diting mana dinopa orang may bibig ganay pangarahok na o dito sa dia be dek kinabutan batu pahanggan sa nirata tuhata ma namanggohi paso-paso na sa satu boten ni tiga rasto ma itong video ngari lumaho pa sa hata ka kanola ni katuha muna nilay mahita mangulo sa hato pangagayan sa hato parhorasan dilungan ni duha ma sigano pare oras manihita sa lona salam jadi so manihamu tulang nami kalau pasu-pasu siya bagas doang itu hatta isorodo kami tulang mula tapubulon nasian na daw siya pangarap to siya karoban Kevin na dong tumatumulan ito isorodo sa kilo dek kasi mululu tambah itu jam uliwak kapasir uliwak kapasamotan somon hata ni dua mga inukok kami ador haduk kami na tumu-tumu say romadua mahamu beri nami nang majalo pasu-pasu siya bagas doang itu kami sahat nama dogu mahok pinatikon hujur main na tudo pinatabihan kudia hamu alaka beri nami nang majalo pasu-pasu kahit dusima labutan parsauli sahat ni solo sahat tubor siya doon keras sahat marik kena berhatan sahat matubar panguluan sahat matuparasan ngoni ma deke hasian kami tulang muna tapubulon mo ate ma jalan tulang naburju kita sadarion di bagas sadarion tutu imap bere dohot togolu di nama colo paso pardong asari tiyo mahamu siya bagas joron itu hatay sendiri mah paso na dengan dibagi hojo tu jolo jabuni asuku tonong isoro hamu siya tulang mu bere tu saboran ke pasahat pareta dikki namok dikki siudururu siyang dia matutu manguduru kon anak manguduru buru mon songonom maparudurung ni dekyom maparudurung na tuduruan mga luli na hopar di ngurmuli siya mari alam itu dengan setikyon so nangirun ni hata na kedua titim manatinopa golang-golang pangarahon na otik susabia pinagwag kami din kaya di baga sa sadaron tuwata de latama manggohi paso-paso na sahat men na suru sahat matuborten ni tigaras nung sahat di ulaw di baga sa sadaron sahat may itong luhut tubang gabihan tupar horasan salam tulang di masa aja rotas tu bari bani jabuon mangnai sabor ke paret suak songoni nang igdahan
Sia jual jalan si halmo
siang huriatta insyaallah naon merasa hotat do lima bere nami bolo amar bere do dah tidak mulai do partulak sinindo jadi sangkir mah gade keluarga berbahagia keluarga dari pasut-pasut Tuhan. Alagile untuk hari pasok bihita ipataru kami saat tulong mo dito na sa hari pasok na sa Tuhan. So ni manang diego kung sirehan duri sila kahit sa Tuhan. Laso ka na beda ng mga lobbilong mo. Jala dari mo magkano nga muroro ni laso ka na. Jala nima manang nautin kenal semua nang pasang tali Tuhamu buat tayo manang masuk-masuk. Kedua paham itu bornya sulutol. Baik dan majo etena hopar kusi. Lagu hurianya baik, huriru narogwa. Ikaulah selamanya. Unang ado kata sirang, bonso sirang di Hamatea.
membantu pengulian bodohnya Astari Panjang dia untuk melakukan tutunan. Kalau ada pun nami keluarga besar Markasi Turus terlumobi ma di dongan nami Simindo dohot di anggi nami manang na kakak nami molo na somangoli dope kakak nami baru lubis jadi si dohonon nami songo siap kami muda-mudi napura tano-tano ma ranking marsirombongan Deweret tapi pada udah kedita mah saya totong marsi gomgoman. Jadi nabui terbaik nami songon siam muda-mudi Sungai Apung Marsada. Adong di songon siat taban yang garan. Ima di namarede muda-mudi di Bagasat Tikion. Pasahaton nadoi tuhamu. Dah. Jadi jalohamu mah do sian lasni roha. Jadi pasahatamu mah dolo nyon. Sekalian manon molo anggarani kasih tong deh. Oke, belum masa aplikasi. Oke. Di baik kami muda-mudi songo si benon nami. Ido na boy terbaik kami suara nami. Jadi mana dusung dia pi nabuhi terpasatami di Bagasat Tikyon badohono masong di na dua si titik si kopa ko lang walang pangaraw na o di so sa diyay amat tadi batama namang koy pa sa di Bagasat Tikyon diamu para musik nami si tatuten mahami muda-mudi Sungai Apung di Bagasat Tikyon diamu para musik nami umaso na partusi maulate
iya hami si matua ni bere muno marga lubis molo hamu tulan ni bere nai marga dia ma hahang parudul Mula tema di kamu para nami kami marga sirai ma tulang ni helamu. molo tema hahang parudul raja sirai diari na uli di bulan atak kasor tidak na tua di dia pe jabui hot day bergulang-gulang tuk sia dia pe bere mangala boru hot day boru ni tulang marhite ma hahang parudul sisa na boru mahita di boru tahun godang na hujan kami senamot siat raja ni mang boruta bahasa ton nai matu hamuna songon sinamot di boru tai alai lasmaro hamuna tasongon dia benon na buitar patu pahami aranok sisa na boru do hita molo di jolo muna boru lubis mai jadi molo rawang kau naon di raja ni mang boruta molo hamu di jolo mangihuk mahami di pudi molo hami di jolo mangihuk mahamu di pudi nami jadi alas disoma marpanginuak kami tu haha parudul nami asara mamuray mahina tu borutai dohot tu helatai asanggiat tu jolan na riyon lam taon na siya makahulongi panguluan ni nila na tuhata dihita sa luhok na dinawak na tua-tua bulong na martapok bulong ni si Marlasuna kumasaat tayo matuhan muna sinamon yung parutan ng gulagol marhita itik ni Marakuk tuhat ka namanggohi pasupasuna at sa balik taro ka kami sumudalon sa doan arit taro gabi na marat para si Guli ito takas lo hita masih koluluan pasahan ma sinamon ni Burte itu parudul ta musik taro matul sudah Sonima parudul asa tagading manatino bahwana ay palu-palu na sonima sinamot ni Boruta nahu batu pahami tu hatta mana manggohi pasu-pasu nasa matu muna tema kita di bangsa pasok anak-anak itu pas mesonero muna kita nomor lega tutup jadi kami marga sirai kamu marga lubis sonero muna nak tinggal tutup molodom ulau di raja ni pamorota molo kamu patut dijulu kamu patut dipudi molo kami patut dijulu kamu matong patut maju tuh kan perlu di mana dibaga sekat tiga itu nung nabi itu di kalau kamu sinamo nagudang sian turta mau ledo kami di sonero mereju meretua porta bulan simanggule ada nama calo tuhur sinamo ni berunta ro kamu doa tami mau ledo maju tuh di sonero ni hatan itu mana dok balitan mapagari turun kalau sudah itu sekaduan arita dogari kolega kita masih tahu jadi lagi di wanina apa sidoli di bagas tikyon persona ni dok minda tua kok jauh itu tuh kok bergulang-gulang itu dia siapa beberai manganak boru kok be boru digulang jadi merhitu ni mah di bagas sadarion pinita ni ulot tak dum nama jalo paso-paso par dunga saur beo mau boru dohok bere namyon ingok manakin pura na pinasak niya matapadika iro bohan di pargulun dohok bohan di partondion di tong-tongan keluarga jadi molo wal tapay hudiuk may di bagasan pargulun ikut tinggal honom mudo baba do oma mangihutun non berekon di berekop pe ikut tinggal honom na do ito anak do perleonan kolam mangihutok ko jadi masih biar pemunang nagdarga bolasan kami tulang ni namang alap ko di makiti ko ni madibula sa tikyon saha masulu sa matuwartian ni tigaras nung asaha beri jalo kang tiki marakun di bagas arum sudi mata gebian jala horaso maju so ni ma molosian kami tulang ni helamo mulai tuh mah abang nama
Acara situ Tuhan kami lima di Laka Kepala Sadarion lima di Pamasumasuan ni yang kota anak mula gabi hela nami ng songoni guru nami gabi parumina. Jadi Allah doang itu misal kami maulos pacabot Tuhanmu ulos nagacak seluruh rabu. Oh perhitian don memangi dohita pomakta nomor tua di bata sangyan na tukong kulaku ng songoni tuwi botokku sikap saluhut na saat salut na lima akan sitanya rohata kabama pasu-pasu dihamu lain ng songoni hipasong tujulan neron sunga-sungani sa mas bawah ng asin songona natin pasawang pasal tutu laiko do ibotokku aduh haduka mang igo tugu dilopo aduh hati tima pokoknya bobo nang sarima tua ma laiku do ibotokku mangami pahopo satu marmini saat masolo saat matubote ubasa kami ulos nagajang sitaru rabuto tuhamu saat mahamu laiku ibotokku saat matu panggabean saat keparorasan kamu idena kamu ini sikap sinangkap di rohani naik martahiamu membuka perubatan naik baru jadi ho tuho helaku abu jual mak soal nego patita nakin balas jauh kuat kai baru tidak pasung ikon pas waktu muna Tuhan bertanya kamu asa tokong sakai selalu kamu berdua semua itu ho guruku udah dapat masuk tapi ho Ino baru batang sudah anda asalnya tu masuk puas sudah kasih nak buah boleh orang satu hari sana tu dah mere orang satu tujuh bersih ada apa sedepon mudon helakon kalau tujuh bersih matua tinang na tikot tu meh asai depan alak guru niri aja na burju do guru lu bisi do tinang na jadi sataya sallallahu mama da dua tudul dua songona tadi kelas untuk penani Tuhan bu ya kita nuru iris obun semoro anak dia hamu iris baru pento matudu waktu itu menwujur mahina tu topi tapi ya tu dia apa yang memalakkan dua helaku dok buruku setu si mahamu dapat pasal saat masolo saat matu botean pusat hami ulos nagacek si taruh raputon sesama muna dua tu panggabean nang tupar morasa bagi mata kamu wa pamusik nami musik
bandar hela do bandar hela dah. Jadi bandar helawan moladong ulawan di marga Lubis ikon bekamudo di pindang munaon nah soalnya doko ibane menggurtai nakin Iya. udah dah udah tanda bolo marulawan kamu marga sirai ela bekamu matua baramuna Terus terus Oh. abe kamu Tulang na dosi right. oke pak jadi hela obat dan unang buat tu perjujian mau ibu aku tu perjujian perjuji talu doh Skater pirang ido bui. ada kan namang Oh, no ido. Perjuji talu Marskater pirang bui. ada na boha dengan dong pasu-pasu siap perjujian ini ada pasu-pasu di pada datot di iko sanggap kamu marhula-hula dalam sanggap mardongat tubuh itu tadana bandar helawan dah jadi sehingga matok-tong bandar helawan molo ngeliat mo pahamu di jebu contoh na udan bolo pakai amon asetor sehat Ido. dan melalui dokter be oma pas satu daging muna di halada songone mate hela tapi yang nabi na Tuhan dah itu Jadi kalau mengkorong ikan dari Allah, tak kasau ikan dia. Jadi lagi, adong hatani na bubu naman to. Mangula magangula, marali di garu-garu, usuhang na gula masih matua. Tinggal marhoban jauh. Ido suwat-suwat nyalingkan di tong-tongan ipat keluarga. Walaupun ada kiningan ng medalo kamu, siyan makite, amat taparhala dunia. Ima na gabibohan di tong-tongan ni mulmu. Magulahong lomusi ganu pare tuwak ka ari-ari na manggo. Sa ili di matama ganjang yungo. Ima moro di hamun nagwa. Jadi ino nagwa tuwa, patundo hamun nagwa. Duy sama gua. Apalagi hogor ko, nagbaro. Moro di tong-tongan ni ulahon, sungai bungol, kanamano di surak kain na da. De kumaloho. Sa ili di matama ganjang yungo, tuwak ka bisuk iho, moro kusakatan sa mga rakto. Tong ingot punay na gabibohal di mulungu dito nga tong keluarga sa lunada. Jadi alani kumato kahami do masih tulis ter orang. Jadi luson unang perang nila dulus. Ano pasok-pasok na ido. Ido ganito pasok-pasok na gudang. Ido gaberoha na sunang. Alay kumato kahami ulus daw na posonti idok na dua. Gajang ay tiyo ay nisumur, gajang ay dibotar. Kumasa tayo luluson, nagaris sila gajang umur. Do pinokpa. Atau tubuh maharyara di hola kolam minuta parmi amadana paling gobri na matua tubuh mali hola na masanga pedok boru na matua iso nga po ko nak tarmara na ikanopa pe unang gabi mahuan imasilon na bito hoy da jadi ay minita batua paling goman di kanamondo di batasi le tua horas maho di baroro